Kebetulan nggih untuk para ofisial niki tiang nggih yang ada di Janapia nggih. Coba boyaq temaki saq solah-solah niki tiang nggih. Nah, saq bagus-bagus. Araq-araq dua sekali kita nggih hormat Bapak Wakil Bupati niki tiang nggih. Nah, silakan. Nah, mangkin niki. Mangkin niki untuk pantun yang pertama. Ya, ronde yang pertama. Ya, angkat, angkat, angkat. Ah, terus. Ah, terus. Ah. Sarah, Sarah, Sarah. Sarah.